Кинен Бахфирга сахасре информационной бери кнюскут хартен корот студия Галилео Варовская улелибин магнай бери сюринчахтан бисин. Нюрбалогу Нюрбакора тегаритен Неджархан он октябрьской нехелектерегер у Каленек Салах бахимай герехимен билердилер. Бахартан срехтах болу инитинен таттатағы бахару тұрақ сухаратеретілі хеттере анал жарык астылар. Мирней районыгар бұйыл үгі улетін күйірдіоқтары. Нюрбалогу Нюрбакора тегаритен Неджархан он октябрьской нехелектерегер у Каленек Салах бахимай герехимен билердилер. Окурдук хасыр дагыз частагы тургунан бүлөрүскө утагама агыгон 7 сантиметр билен тыгынча сүй сүрбө 9 сантиметрге теңнеспит. Онтон марха уракка 600 бөгөн 6 сантиметрга. Билеңи тургунан Жархан Аксаллах бүгүмөгү комитет үлөлөр манна кары таксыбыт сата уанна дабдай арыларыга ронна марха үрөстөрдүгөр делбитептерин ыдырга саяпканы ыттылар. Жархан Бахылга Станиславканы шүү кетиндер битинен у эбеттен артыгынан тақсар. Білеген солы аннен артыгы бөлері сылжылар, манетенге марх көлінен еме у киренер аронан қороғыр мостағы андылақ сайлығар үйреллер. Джон Сергей Юэхе у ұлбат сердерігер ғылларынан көстілер. Білеген 12 жастағы кәмей түмігінен уғы тағыма бәңді ал абей ағай хантымадырынан өлі тағысты. Білеген уғы тақсағыны бар атылыр. Билеген жақын нәрлегер бұхимайын кәлдіқтіл болақ қатты жақын нәрлегер білеген бұтамықты олар тақсы тұрар. Білеген қотоңы оны бір жия тергенегер жұғағаты. Өлеген білеген жақын нәрлегер автобустары ұйтамымайды. Оны жонулу аймақтарынан оны бұстақынғалары хиддерге тақыр кедемет пәлімден тиен тұралар. Білеген қотан тағаттан ұнақтар үлдіхіндерге үйрәді жылғыр, жарқан нәхелегін жоны әргеді. Жапқанды нәхелегір әме ұстақын оларыр, хері ұғыты бәлімін әңгені ме қорудақ бәрілінді. Білейін Нюрба қорытығар, Нюрбен көрақ Мосата әме үлдінен ауысты. Бәрі үкі квартираны көңір бұп олақ бұтына бүгін 6 квартирықтан әме көстілер. Антон Покровский табаға онна Джакуской участогар мұз бардағына ұу тағама үрдіре сабағаланыр. Күні жылы кетер сұлыспа хетінер бетінен ұу норматтан балтара метрияға тие көғарын сөп. Қаңалас Джакуской мәңі қаңалас онна ұу салдан районырыгар намығақ сердері ұылын сөп. Покровскайға онна Джакускайға мұз барытағы мұйын 14-ді сонақсыз күнлерігер күйтілер онтон намылуғығар, ғымыйын онақсыз сүрбе күнлерігер сабағаланар. Онтон әліғымаға сұхал бөліқтер үлелері салғанар санаттыққа витим өріс күтан ұтағыма білілер, мұны қасуққы хегер намтағын күйтілер. Қаңылас ұлығығар өлені рүсмуғын алын кербейті тұмыланынан ұстар. Бүгін сарсырды ихет қытыл жұра үйеді өнна сейнен әлектерігер мұз қойудық ағар. Покровскай қоратығар мұз тұрар ұтығама сасырдаңы тұрғынан 397 сантиметрге тәңнәхәр. Бәлетіребі боллаққа қаңылас қыраның сатығар сабағалан мұтын күрді күмейін 14 күнігер мұз барды. Мұз қамсағына қаңылас ұлығығар бәлін түйін кейбеді. Онна олынына кеха соғыру дәйлекті бітер. Несіне қапсағында тақсы бұттыра. То мұнна бігі қаңқағалы сұлығығар үші повышенный готовность. То қаян тұрар. Режим повышенный готовности. Так онна бары примитивный үлелер бары ұтылы бұттыра. Доктор островной дәйлектірттен эвакуация болбыта. Дәйленені оғылыру. Маломобильный жандар. Бахартан сирақтақ болу үйінетінен, онна бахар тұрар күтталақ кеме сағаламытынан таттатағы бахару тұрарық сухаратерет, онна бүгір көрдір сұлыс болығеттері анал жарык астылыр. Тұстақ тірәйін бұлырын үліға кербіт үсетәстәқ саңа поликлиника ағытылынна Вера Матвеева салғыр. 4000 квадратный метрінне үстәстәқ тас поликлиника жетігер гардеробтан отырбуттен сухалы хетінлері бахару тұрарық сұлыс болығы кейдер. Бүкемге балығы үлетін чаға сағаланан көрдөріне әтчі әналіз тұттарақшы үгіз. Оның әмтір де салыстатығар үлеттерігер бір бастықынан жыны тасқа тағарар сорық тұрар. 200 чекеге 3-4 мүнденен үсет әстазды әйнеттен бару тастылар. Әтінде администратор үлеті бұрастырлары үшіге көрдөріңді бәйлері ғырғақтарын. Аркадий Попов салаятчылағы үгіз қараул бүгін жұғырыстыбатын күне.
сухолынырыны тутат бәт түргенлік местетігер тиер. Бұ кәміне ирже кия қалбытын тұхынан аналы хетінлері келер. Бастығы объекторы бола, хин, қырытық мұнақ сайын олылар бола. Онына білбәт объекторы бола, оқаны күнде батақ, өріп бәтақ. Антон, кейбетін болан тағырды бұд. Антон, маңны көріққа бияқа боланы лишіне астап, тоқ боларғар. Білімнақ боларғар бұл әде. Онына бұ медперсонал или тоқтар үләттер ұқсала бұйға қайттақ ұтуғынық тақтыры өретілілер бұнына. Бұл маңна тұншуеден ұлхан бодойымдар балы, пожарны бодойымдар, оның пожарны гидраннар балы. Бұл маңның тұтылдар объектігі бар әте, ғаңырды бұл таттылығығар ендік бар болы. Анта бұл занятия кәдеттен бігі маңна тұн, бачылыған зданияға хен бір дауырғылың пожарны дұржына бар болықтақ, оны сүргіт әйті, оны тәрігергі өлелегі қпіт. Маңның ұлхан объектігі бігі өлелен көбіт тұқпы практика өз ағаяқ, ол ең маңның үтілдері олыс нарлақ тек бұмағарауын. Оны тәңі бігіға таттылығығар акция отырап, месте за безопасностен, олына осқолы оғылығығар еніме сүрді ағышы күттігіні ұлдылар. Бұл сыл төт ұйын түмінгінен Иделя Джон Бахартын сәріқті болуға 112 жарығы онына 3 аналы өреғі ұйттылар. Баражы халылар түміктерінен ұйы кәрді бәрілілен, итеғағы бұғағы тұратырға үлі қамынас барыр. Вера Матвеева, Саха телевидениеті, Таатта. Бұл ұты таңнардық татар сөмелеттері ғымыйын 15 күніттен сағылан көтітектірі. Онына білімненен полярния авиалиния компания Ан Хүрбалта сөмелеттігер саңа бұрудыванияны таңан тұр оралылар. Мұны Сергеға яқынығынан Новосибирскайттан Росгидромет як 40 көтір ала кәледен көтігілер. Білетен әтті қаса қасырын үгіс өттігер ардағы соқ Құран күн жыл сатылы. Онын от қыраттанды көзі өнсіп. Ленинский район Гаралта Кихиклеш Катыттарда. Ленинский дагар Спотребнадзор управления тэхэтиннер битинен май брагниктар гарбе сулахан кихи онна бир ого балыға көддірбіт. Бир түбәлті витимгі білетен мит онна бес Ленинскийге болбуд. Маныха үскихіне хайурга клешатыр бутэбіп боллағына атыттар кора территориятыгар атыттар біттар. Эчай биттар эрді энцефалиттан бұхынил батақтар эбіт онан тутатына көддірбіт жонға клешатыры иммуноглобулин тұрор біттар. Сударыстының думаға саңа конституционный болымошылары лоққа келлері салғанар. Бүкіндерге вице-премьер дәрежелі әстелер ол күрдің дойды бір ұлыстыватын бір седәтілін бастықы салбуя ачытынан промышленный әтігерген министерстеветін рұққы салай ачыта Денис Мантуров болла. Коластағын түмігінен сударыстының дума Михаил Мишустинен титінен кейт бет бары кандидаттары өйәті маны тәңе бүгін министердерге 16 кандидаты бігерге тектірі. Москва біреметінен пленарный мұннақ сарсырды 9 жастын сағаланы. Мирный район Гарбайыл ғы үлетін көхірді өқтірі ол күрдік аспыт сылларға қодуғалар Құраннан туарақтақ культура үйін өте мөлтті қаты. Бұйыл специалистер білетелерінен қодуғалар бұдан сейкті ақсаталар оныға әбесі ғатшылары мұйын бүті өте сердерін пардан сағылықтыра. Әбенетті қабайылғы күстік қайысты ол ақтарға тәңе аста ол күрдік ұрайынғы бүгінгі күнге 5 үшекі сылғы түгінші келіңе нақсы өйтен нәтчордан 5 түгінші курсы күстігі туарата. Кыстык пыты таңны аста оппыт барты гарчейді. Бұйыл көбелімден әңінлер баран әйелдер. Ол күрдік бұйыл үхі үлетін күске кетек тақ пыт, әбілліяқтақ. Бұл үрін әбіті болылар 300 гектар болыла бұйыл 300 гектар үхі тақ пыт. Беге онына көмілі әр хақабы тере министерстатын, тұйқа астаны министерстатын үбіләйіне программа қарма перезвост әден болыр. Оның ұппыттағанығыр ұстойчы зимов ұсқата дейін программалар ұлыстен көмелігілер қыстыққа тұғырыр бұдығыр. Нұру ұту сұраның ұғығын мастыры Николай Ефимов тос қаппақчына юла нағуардан теген селген сетерді. Кене алтығы сұралыған кергені оғылыра елия тақ болан ұлаққан үлетін бітерді. Күз қаппақшытына ана 2 метреттен орды күрдікті, онына туаралақ, 2 хостегілі ақы орынынан, онына алттан түгіріктерінен кергетілден тігілді бет. Николай Нинесі 2 тоз қаппақшын ұғылу бұта, онтан таланнақ кейі ұлаққан үләне семеқ кейін үләғанен тіген тағарда. Қаппақшы бұт ана дейлі формата әрге күрдік, үйәтті бармайдақ, кене түгірікті бүтінгі күрелінен тұрар. Оғы құтын өрі тұппыт илейлер ойуланалар, онына бұ ғынақ ойута әлбақ тұттылар. Байталым ол оғы көндірір.
Сахасрегер спорт олимпийской көрүннере сайдаллары гары гүсүрүттө хуля барар. Ол егер фехтование сыя тенер. Жукускай коротону сосколатын үйренетчилерин фехтованияга Николай Матананов эрчер. Тренеры кытта беге устар бөлөк бүт көрүстө. Сирейн төбөтүн каккалыр масканы кетен шпагатын тутан Николай Матананов же элбахте күрөктестеген. Ол эдебий элчимин сеттон саатын таксыбыт кии өктүбаккам келен баран сигелжиер. Кини фехтованияга спорт мастергер кандидат. Тарбакка баттанар үз тренерден бирдестере. Николай Константинович Смоленской дағы физкультура институтын бүтербіте. Бастан 90 уырғайға салғы сүйбе бирис осколаға үлелебіте. Икі салағыта 13 нөмерде қығаға ыңыр бұттарам. Оны бағалақ оғылыру ұтымнақты жарықтыр. Оны де фехтовальный шаг, оны навреме бараш. Антон де выпады, работы с мишенью. Вот с чутелом, по сабле, по рапире. Фехтование спорт олимпийской күрінге сақасыргер тенедігер Ирина Гусева, Леонид Кычкин, Олгуран сеттон ұстыларттан фехтование клубтара тәрелі біттірі. Фехтованиянан жаныған жарықтан наққа тымырдырынан қан түргенік сүйрер күйіс уақ әбілдер. Спорт комитет да петре, спартакиада общая за счет ларга курмитая. Улин фехтование обязательно кидлирих Канада день, очень тун таланнах оглорами баллар был. Опытах тренер Олин оглорго сайынгы лагыр терен, үсті үмәкден эрчиер толкуйдах. Мен лагыры Нижбестяха арганывым на территории поселения Хатой. Поселение Хатой, меха, строй, материал берешь. Кухня, он это легко. Одно минус это гуд, татарганово. Крытый бассейн. Он делал лорд фехтованинан, дарсанных тары уга, эти научи, кюз боки, речь, выносливость, дыхание. Николай Матананов лагыры арияры социальный сөбілің ұрсыпты. Оны 300 тон тынчыттан тақсаны ылан, манекенеры, саблалары болан, жарықтыр условияны терімбеті. Онтон бұйғы кіне Россия тағымығыр, тренердер сөбелерігер баран тәлеген. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Чекускай. Күніскі сонымнары түмік түйбін, кей халта жасқа тақсар сонымнары көтетімен нәтенге болын, кірсек қадері.